Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo adik-adik, aga kareba? Baik-baik itu? Alhamdulillah. Pada pembelajaran bahasa daerah kali ini, yaitu pembelajaran bahasa daerah Bugis untuk kelas 2 SD, yaitu pembelajaran 1, tema lagu daerah Bugis, Elong-Elong, karya dari ciptaan ternama yaitu Hasan Pulu, yaitu dengan judul Otoki Maele. Ayo, niga tau de noto mele? Pembelajaran kita hari ini yaitu pelajaran 1, tema lagu daerah Bugis, yargi makkeda elong ogi, yaitu elong ogina Hasan Pulu, judulna Otoki Maele. Kita langsung saja ya, tapi sebelumnya adik-adik jangan lupa di-like dan di-subscribe supaya adik-adik tidak ketinggalan materi selanjutnya. Subscribe itu gratis adik-adik ya, gratis ya. Jadi kita lanjut saja ya. Latihan 1. Tangkalinga madecengngi elongnge riawa. Judulna Otoki Maele. Ciptaan dari Hasan Pulu. Otoki ro maele. Otoki ro maele. Matteru lao cemme. Assabungngi tagoggo namapaccing aleta. Talai bundurutta, tagoso'i isitta, namapaccing isitta. Nappa lao massikola, siruntu gurutta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nappa tudang magguru. Latihan 2. Teppuni paimeng ise'na elongnge riase, pada toha purae tangkalinga. Jadi adik-adik, tateppuni paimeng iro ise'na elongnge riase, pada toha purae tangkalinga. Oke, saya kira cukup sekian. Adik-adik tetap belajar di rumah ya. Dan jangan lupa di-like dan di-subscribe channel ini supaya channel ini tetap berkembang. Ingat, subscribe itu gratis adik-adik. Gratis. Jadi subscribe mi sekarang. Nah, kakak tunggu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.